Dalam peresmian pencanangan Kampung KB, Kampung Baiman di Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, Wali Kota Banjarmasin mendapat banyak masukan wan saran dari warga mengenai peningkatan sarana wan prasarana jua infrastruktur nang harus lebih memadai di Banjarmasin. Dalam peresmian pencanangan Kampung KB, Kampung Baiman di Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, Wali Kota Banjarmasin mendapatkan banyak masukan wan saran dari warga. Saran wan masukan tersebut kada terlepas dengan peningkatan sarana wan prasarana jua infrastruktur nang harus lebih memadai di Banjarmasin. Ketua Dewan Kelurahan Banjarmasin, Muhammad Nur, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 5 Maret 2020 menyatakan ada beberapa poin nang diajukan wan disampaikan kepada Wali Kota Banjarmasin, yaitu terkait letak kantor Kelurahan Sungai Baru nang berada di dalam gang jauh dari jalan raya. Menurut Muhammad Nur, seharusnya kantor tersebut bisa dipindahkan ke daerah nang lebih strategis atau di pinggir jalan Sungai Baru untuk memudahkan warga berkunjung ke kantor kelurahan. Muhammad Nur jua meminta pemerintah secepatnya menyelesaikan sebagian pembangunan bantaran siring sungai di Sungai Baru karena pengerjaan pamagaran siring sudah terbengkalai sejak 5 tahun lalu. Warga merasa khawatir ada kekanakan nang main di bantaran siring sungai akan terjatuh karena kadada penghalangnya. Muhammad Nur memadahkan masih ada sekitar 250 meter bantaran siring sungai nang belum dilakukan pemagaran wan pembatas siring. Muhammad Nur jua mengajukan adanya bantuan tosa pengangkut ratik di daerah tersebut karena saban baisukan Jumat bubuhan warga Kelurahan Sungai Baru melakukan gotong royong membersihkan ratik-ratik nang berserakan di bantaran siring sungai. Namun kesulitan jika ingin membuang ratik tersebut karena kadada wadah pembuangannya. Mengenai ini, Ini kantor lurah. Kantor pindahkan sini. Untuk saat ini kantor lurah beradanya di mana, Di sana dalam gang masuk ke dalam. Anu, komplek veteran tuh lah. Veteran sana. Nah, handaknya di sini. Handak di luaran aja apa? Kan RT minta di sini sebenarnya sepanjang sungai. Nah, tadi tanggapan dari pian ini ditanggapi dengan baik kada dari Wali Kota Banjarmasin, Pak? Oh, kita sudah menyampaikan, itulah kan kondisi dari sini, terserah buat setidaknya lurah aja lah. Makanya kan sini melakukan tosa tuh ini tahu kita. Nah, tadi jua pian ada menyampaikan apa, menyampaikan mengenai siring yang belum tuntung nih, Pak, dipagari, Pak. Nih, harus dipagari. Sudah berapa tahun ya, Pak? 5 tahun. 5 tahun. Berarti terakhir sampai yang di sini aja, Pak, lah, yang dipagari. Oh, iya. Sampai sana kan 200 meter lebih apa? Dipagarkan. Ada berapa meter lagi ke sananya, Pak? Sekitar 250-an lah untuk keamanan masyarakat juga, biar tergugur, tercabur. Sementara itu, Ketua RT 5 Sungai Baru, Kaspul Anwar, mengharapkan kepada pemerintah agar sepanjang kawasan RT 4, 5, wan 6 dipasang penerangan jalan umum agar kada mengkhawatirkan warga jika melintasi di kawasan tersebut. RT 5, 4, 5, 6 itu belum ada penerangan yang maksudnya sejahtera. Khusus di siring ini, kalau malam itu gelap dan ini sangat rawan sekali kejahatan. Soalnya anak-anak yang dari luar tuh masuk, kumpulnya di sana, sedangkan penerangan tidak ada di sana. Nah, itu kami sangat mengharapkan sekali supaya tahun ini penerangan itu ada, dan insya Allah mudah-mudahan dengan penerangan itu ada, keamanan warga kami ini terjamin, Pak. Soalnya orang-orang luar yang masuk, orang-orang dari luar yang masuk ke sini kumpulnya di sana karena gelap itu tadi. Cukup mengganggu nggak untuk masyarakat di sini, Pak, dengan adanya? Mengganggu, kadang-kadang mereka datang anak-anak, anak numpang gitu, kadang-kadang ada. Cuma di sana itu gelap kan, kita mengontrolnya alih gitu. Pak, gimana dengan sudah disampaikannya usulan kepada wali kota, diharapkan bisa secepatnya ini, Pak? Kami harapkan secepatnya. Soalnya kami dalam setiap kesempatan kami sampaikan usulan kami itu, dan sampai ini memang belum terealisasi.